Hello guys, lero ndakubwereserani Yao FM pa 26 August 2024 ndipo akufotokoza nkhani yonse yokhuzana ndi kufa kwa anthu mmene akufera ku Malawi komanso akudandaula zokhuzana ndi ku parliament ma MP simukuyankhula motero inu yokhala ni chero mumve kuti zili mkati mu zinazo nzotani. Muli bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene mukutimvera chigawo chino cha kummawa pamene nthawi kuthamangira 9:30 langa dzina ndilomwerija ndine brother Salo chenicheni chizukulu cha anganga ABTPS all the way from Mangochi the little Yawo's empire. Ena otinyadira amangoti vashiyawo vangaluza choyamba sitimayiwala target kumthokoza wamwamba mlengi wa zolengedwa zonse Allahu subhanahu wa ta'ala amene adalenga inu ndine komanso amene adalenga dziko lapansi mitambo komanso nthaka zonse zimene mukuzionazi. Mulengi wake ndiyeyo mulungu wachilungamo, mulungu amene amakonda munthu wina aliyense no mata kuti umaoneka bwanji, umayankhula chiyankhulo chanji, umapembedza kuti sumapembedza, umavala bwanji, umadya bwanji, ndi wolemera bwanji, wopanda maphunziro, no mata kuti ulibe manja, miyendo, sumalankhula. Allahu subhanahu wa ta'ala amatikonda tonse chimodzimodzi. Mulungu amene ali wopanda chinyengo, mulungu amene samakwiya nafe ngakhale titayima pa pulpiti ndikumalankhula kunena kuti mulunguyo kulibe. Mulungu samatha kutichosera moyo nthawi yomweyo, amangoti siyabe. Ena ndithu mpaka kutukana mulungu, koma mulungu samatichosera moyo nthawi yomweyo. Ameneyo ndi Allahu Ta'ala, mulungu wa mwini chilengedwe amene sakhala ndi manyazi ndi anthu amtundu wina, sakhala ndi manyazi ndi chilankhulo kuti ndikalankhula chilankhulo cha anthu andiseka iyayi. Ameneyo ndi mlengi wa zolengedwa zonse. Timakuyamikani Allah kamba kazabwino zambiri zimene tikhoza kukamba panopo dzuwa kulowa ndi kutuluka. More especially timanena za moyo umene tikupumawo. Kupuma kokhaku ndi chiyanjano kwambiri. Allah timakunyadirani kwambiri. Komanso muzipitilizabe kumatipangira zimenezi monga mmene mumapanga masiku onse, mosakufosani, mopanda sokukulamulani, koma automatically zimenezi munazipanga kufuna kwanu. Choncho ife tikukuyamikani Allah kamba kazabwino zimene munatipanga ife kukhala anthu osakhala zinyama. Pambuyo pa zonsezi tikhoza kulankhula dzuwa ndi kulowa kumuyamika Allahu subhanahu wa ta'ala chifukwa zikanatheka Allah, zikanatheka mulunguyo kumpanga brother Salo kukhala mwala, zikanatheka Allah kumpanga brother Salo kukhala mbuzi kapena ng'ombe, koma Allah anaupanga mzimu wa brother Salo kuti akhale munthu amene azauza anthu chilungamo, amene azalalikira anthu chilungamo. Indetu komanso Allah anadziwa kuti muchilungamocho mmene azilankhula achina brother Salo ndi anthu ena amene amalankhulira anthu pazikhala anthu ena odana ndi chilungamocho. Ndithu zimene Allah anazikoza. Choncho ife tizilankhula abe ngakhale musamve, koma sitisiya kulankhula popeza amati mphini yobwereza imakhala yowala. Choncho pambuyo pake tikupatseni moni. Muli bwanji kuchokera nsoko ene brother Salo the little Yawo's empire kuchokera konkuja ku Yawo National. Moni takupatsani kupatula okhawo amene ali agulugunyinda, kupatula okhawo amene ndithu samamva chisoni ndi anthu osauka, amene amadya misonkho ya amphawi, amene amadya ndalama, kumadya ndalamazo koma akudziwa kuti ndalama zimene ndikudyazi ndi zimene akanagula anthu mankhwala mzipatala, ndalama zimene ndikudyazi ndi zimene akanamangira msewu wa makanjira, ndalama zimene ndikudyazi ndi zimene tikanamangira Mangochi Stadium kapena msewu wa kuchilipa. Iwo ndikumadya ndithu ndi akazi awo ndi family yawo kulimba mtima. Allah anthu amenewo ndithu moni wanga wasaulandira automatically. Choncho tikathamanga kwambiri takupatsani moni komanso takufunani Allah kumfuna zabwino. Tisayiwale Allah kumpempha kuti awagunde kapena kuti awachize anthu abale athu amene ali ndi mavuto wosiyanasiyana mbwerekete dziko lapansi lino. Indetu nkhondo, indetu usiwa, kupangidwa nkhanza, kusowa ntchito, kusowa chakudya, kumenyedwa, kupangidwa zina zizonse zosiyanasiyana. Allahu subhanahu wa ta'ala mlengi ndiye yankho yake. Komanso Allah ndi amene ndithu amene angapange sort out china chilichonse. Choncho
pambuyo pa zonse zimene ndakamba apa, ndiloleni amalawi anzanga kuti ndiyambe kuswa kutemanya maximum amene ndikamalankhula ine brother Salo sindimayang'ana kuti iweyo ndiwe wakumuzi kwathu timayankhula chiyankhulo chimodzi, iweyo timapemphera mzikiti umodzi, iweyo tinakwatira banja limodzi, iweyo kapa timapangira business limodzi, kaya timapanga chani. Ine sindimayang'ana zimenezo, nangati iweyo wapalamula, ine ndimangoswa kutemanya. This is why anthu ambiri amandikonda. Brother Salo kuzichemerera kumene kuti akumayamika osati tu ine, koma ndikunchemerera Mulungu amene alenga ine, chifukwa ineyo sindine munthu wochuka kwambiri, koma Mulungu ndiye amene ali wochuka. Amene anampanga Brother Salo kuti akamalankhula anthu ena azimva komanso kusatira, chifukwa zimene ndimalankhula ine si ine ndimalankhula koma Allahu subhanahu wa ta'ala. Nangati kuli kulako amalakwa ndi Mulunguyo, chifukwa ndiye amene adandilenga. Choncho odana ndi ine Brother Salo adziwe kuti akudana ndi Mulungu, chifukwa zimene ndimalankhula pano ndimapanga protect zolengedwa za Mulungu, ndimapanga protect chilengedwe cha Mulungu. Ndiye nanga ndikupanga protect chilengedwe cha Mulungu, iwe ndikumadana ndi ine, udziwe kuti kudana ndi Allahu subhanahu wa ta'ala. Wainyula imeneyo. Ndiying'alule langa dzina tina Brother Salo chizukulu cheni changa ngapi yasi. Tindi nkhani zingapo mprogramu imene iyi, nkhani zingapo zitatu mwina folo, koma tiyambe iti, tiyambe ndi nkhani imene ndithu tizikhala kuibwereza nkhani imene popeza mphini yobwereza makhala yowala. Nkhani yachisankho, nkhani imene yavuta kwambiri, komanso tikuthamanga ku chisankhoko pamene tikuyembekeza kuti madzulo ano aphungu athu amene amadya misonkho yathu mopanda chisoni, amene amalandira zima allowance mopanda chisoni, amene amalandira masalale mopanda chisoni, anthu amene wakumana masanano akuti parliament ikulowa masanano. Ndipo pamene tikuyembekeza ku parliament iko tikhala tikusandula pang'ono nkhani ya parliament, komanso musandisiye ndekha tikhala tikupita ndithu kwathu kumene kuli kumangochi kuti aunikire anthu kumene kuti chikuchitika ndi chani. MCP tu yalamphasa kumeneko. Mukhale pombo, musandisiye ndekha. Ine ndikamalankhula ndimanena molimba mtima mosaopa munthu wina aliyense, chifukwa ine cholengedwa ndi Mulungu simachiopa yayi, ndimangochipasa ulemu. Nachonso nanga chikundipasa ulemu umampasa munthu amene amapereka ulemu, right? Koma ine amene ndimaopa ndi Allahu subhanahu wa ta'ala, amene pakati panopo akhoza kuthimisa batani lake ine ndikumwalira. Komanso ineyo ndikupezeka kuti moyo wautenga, iye ndi amene ndimamuopa, osati munthu wolengedwa amene iye alibe mphamvu kamba kakaudindo, kaya ndi ka president, kaya ndiwe chairman, kaya ndi minister, kaya ndiwe mfumu, kaya ndiwe ndani, ndiye ndikaudindo ndiye ine ndizikhalira njenjenje kukuopani. Ayi, ine sindine Brother Salo. Ine ndimangoswa posayang'ana umphawi wako, kaya ndiwe wovutika umayenda pansi wopanda silipasi, kaya umayenda pa chigalimoto chodula, kaya undi makampani, kaya undi azikazi folo, kaya undi chani, zimenezo ndi zako. Koma pakafika pakuswa, ine ndimangoswa basi. Mukhale pompo tikamalankhula nthawi zonse kunena kuti ife ndi ana olimba mtima, the Yawo's Empire, timayankhula zinthu ngati izi. President Chakwera ndi president onunkha kunkhwapa, president Chakwera ndi president onunkha mkamwa. Izi tikamalankhula sitimaopa. Ndi chifukwa chani Brother Salo simaopa? Ife tinamwalira kale, chifukwa ife chilungamochi chinangotilowelera m'magazimu. Timamva bwino kukoma tikamalankhula chilungamo, ndimamva kuwawa komanso mutu umapweteka ndikamabisa chilungamo, ndiponso mutu umandipweteka kwambiri. Koma ndikamalankhula chilungamo moyo umakhala pepo. Ndiye amene zimakunyasani zimene Brother Salo amalankhula tsiku lilonse zoyimira Malawi mukakolope nyanja. Otherwise mungopanga chidule, mungotifunafuna kutipha basi, mutsale nokha dziko tione ngati muzamere muzakhala mbewu. Brother Salo chikuchitika ndi chani kuti nkhani yavuta? Tikuzana kuti nkhani yachisankho imene ndithu dziko lino la Malawi silili bwino. Amalawi tipange bwanji? Chifukwa panopo tikuyembekeza anthu otsutsa boma amene kuti abwere atiuze kuti tipange bwanji, chifukwa taona kuti izi za NRP ndi zabodza. NRP chisankho aliyense wamva akuti kuti 4 miliyoni anthu achigawo chapakati maboma folo okha. Kodi anthu otsutsa boma mukuti bwanji? Amalawi mungakonde bwanji kuti ku parliament kumene kunkhani imene ayiyankhule kapena sayiyankhule? Tikhati kubani maprogramu amene pa Yawo FM Radio 91.1 madzulo ano pamene Amalawi azipereka maganizo nkhani zimene ziwiri zitatu. Osayiwala kuti 91.1 ndi wairesiso yokhayo kuti imene Amalawi imamvera chilungamo, kuzukuta, kupereka moni zakukhosi. Amene somakhala ndi nkhani bwerani pa Yawo FM, muzazilankhule nokha, muzazuzule kapena muzalankhule kaya mukufuna mukupanga mantha, tipasani ifeyo pa 0717829150 tizakhala tikutokota, kapena pa 0691522145 tizakhala tikuyankhula nkhani imene mopanda mantha mu dziko la democracy. Sinthawi yopyezana ino yayi, sinthawi yokhatira khuma yayi. Tiyeni Amalawi makamaka achinyamata tidzuke timenyere ufulu dziko lathu, fuka dzikoli
ife popanda ife achinyamata palibe chimene chingachitike. Choncho achinyamata ndikupempheni, right? Tikunena kuti nkhani yachisankho Amalawi ikufunika kuti ndithu aliyense azikatenga kalata kwa mfumu, aliyense amene ndi passport, aliyense amene ndikana avota kalekale, tiyeni tikavote njira imeneyi. Koma nangati za NRB izizi chisankho palibe. Ndikutha kuona ine ngati brother Salo mwana yekhayo wachiyawo amene timayankhulira dziko lonse posayang'ana kuti ndiyankhulire kwa ayawo kokha. Ndikutha kuona magazi 2025 ndithu Amalawi tiyembekeze kumwalira. Amalawi tiyembekeze kuti tifatu osati zamasewera. Ulendo ndiye ulipo ndiponso tikukonzekera ulendo umene. Chachikulu kwambiri tiyambe kupemphera ndithu mwamphamvu chifukwa Satanayo akuti mawu amalenga, komanso kulenga kwa mawuko anthu ena akamalankhula amakhala chinthu atachipanga pulani. Akuluakulu mwazi umene tikheze dziko la Malawi chisankho cha 2025 kukhala mwanzi. Ndiponso izi ndiye tiziwe chifukwa chiyani. Chifukwa ndithu Satana woyipayo akupanga show ndiponso alumbira kunena kuti anthu ndiye twapha. Ndiponso panopo ndi angoziyambiratu. Dziko la Malawi tithawira kuti tisamare kwambiri nthawi yachisankho. Nkhani yachisankho ndi imene kunena kuti kupempha anthu olamula boma kapena otsutsa boma titelo kuti ayitengere nkhani ndithu pena pake ka injunction kaya ku parliament ko ayiyankhule. Komanso amabungwe amene amazitcha kuti amabungwe omenyera maufulu, nkhani ndi imeneyi. Imafunika nkhani imeneyi amabungwe eni amene amenyera ufulu zeni zimafunika kupita pansewo. Zimafunika tonse tigwirane manja abwana kuchokera pansi pa kumwamba. Izi zomati ena akufuna kupanga mademo pa 5 ena pa 15 ziwe sizithandiza. Tiyendere limodzi tikondane tikumenyera ufulu wa dziko lonse. Tikawombola dziko la atumbuka ayawo achewa tonse tizadya ufulu. Choncho zomasankhana kuti uku musapite uku mupite akuti AI akuti AI ndi zimene zikubwesereza dziko lino. Amalawi tiyang'ane patsogolo. Pali anthu ena amene akumapanga zimene zizi ndi kumakola mitima anzawo akati tiyeni tipange zakuti iwo samafuna. Anzawo akakhala mmavuto iwo samatuluka ndikuyankhulira azinzawo, koma akafuna iwo kupanga zionetsero kufuna azinzawo azipita zithe. Uthenga ukupita kwina kuli konse. Tiyeni tisakole mtima tipange connection ndi azinzathu. Anzathu akakhala mmavuto ife tiyeni tajoina azinzathu acho kupangira pamawa ife sitikazafuna kupanga chinthu azatijoina. Koma moyo umene tikupanga anthu omenyera maufulu, anthu ena amene amati otchuka koma kumazimenya pa mtima koma ndi zinthu zopanda pake. Tiyeni anzathu akakhala mmavuto tiyeni tikathandize kulira. Kupangira pamawa maliro nkulira ana. Lero dziko la Malawi mpaka lesi linawombokeka mpaka atsogoleri amene amati akangotsuka ndikuyamba ka group kuyamba kabungwe ndikumati kumenyera ufulu koma zachisoni samafuna kupanga connect ndi azinzawo. Ndikumazimenya kuzipasa mayina kumazipasa mabungwe awo zimayina zopanda pake. Amalawi tiyendere limodzi tiwombole dziko liposayang'ana kuti uyu amachokera kuti kumwera kumpoto uyu ndi wachiyankho chanji uyu ndi wabungwe lanji. Koma pakakhala nkhani yomenyera ufulu zimene akumenyera ufuluzo atumbuka ayawo mulimo mwemo asena muthandizika ayawo muthandizika. Ndi chifukwa chiyani nangati akunena kuti ndi ma demonstration amene tikufuna kuti amphawi kapena kuti chisanzo kuti tikufuna ma business kuti asangalale. A business nsanje tuchitipa onse ndi ma business pakufunika ife tonse tidzuke tikapanga limodzi osasiyira azinzathu okha chifukwa ma business wo aziche mwali atakupanga ma business, right? Ndiye timapempha ife ngati brother Salo amene tilibe chipani chilichonse amene sitimadye senti iliyonse amene sitimanda ndrama iliyonse kuchoka kwa anthu andale komanso amene sitimasapota chipani chilichonse. Timanena kuti ine ngati brother Salo sindisapota chipani chilichonse kamba kwanena kuti next chaka chamawa kodi amene ndiwo asapote lero ndikumajira ndalama kodi chaka chamawa akazaulusa kama na akazawina ndikukhala mboma kupezeka kuti akupanga zoyipa muza zuzula zimene anapanga china ntambo zija lero tokanika china ntambo kwa zuzula Amalawi kama kuzuzula boma zina kamba kuti anasogola kutsogolo anajoyina chipani. Munthu omenyera ufulu samakhala ndi chipani komanso munthu omenyera ufulu samayimira chipani. Iyayi Amalawi 2025 mungasankhe mwanzeru aliyense akutha kuona amene ndi makutu ndi maso kuti zochitika zofunika kuvotera ndi izi. Koma ine brother Sase ndingayime pano ndikumana kuti mungavotera akuti nthawi imene ndilibe chifukwa munthu wina aliyense ndi mavuto komanso no one perfect. Amene tikawauza kuti la perfect oma wantondo akazala wamboma pakadakhala mavuto ino ndiye mwatsogola kale kuti ine ndikufuna kuti muvotera afford je ndiye kupanga example kodi anthu azakufunsani kuti chani pamawa tata ine ndimaphunzira pa isanso pano isanso zambiri khono kumakamba pano zimene timaona anthu mbuyo kwa mathamanga pansewu kumaisapotera chipani cha MCP. Lero chipani cha MCP kinawona chili mboma sichi kupanga chilichonse lero akupanga manyazi kuti azenda pansewu ena ndi awo ayamba kutsekula zipani zawo kupasa kwati zipani manyazi a munthu osamankhulupirira 100%. Munthu osamankhulupirira 100% ine ngati brother Sandu kutelo
ndikunena kuti Amalawi sindingakuwuzeni kuti mukavotera akuti chifukwa akadzakhala ndi mavuto amene inu mawa muzandiuza kuti kuti Brother Salo mukayima pakuti inenso sindizayankhulanso akadzapanga ma mistake. Inetu ameneyo ndikuti ine Brother Salo ndikunena kuti Amalawi muyenera muzasankhe mwanzeru mavuto amene tili nawowa muzasankhanso chipani china chabwino chimene chizalamulire dziko limwe mtendere koma sindingazitchule kuti chakuti inu Amalawi nokha mukudziwa kuti chabwino ndi chiti chonyasa ndi chiti kupangira pamawa sindikufuna milandu zikopa kwambiri mothamanga kwambiri ndikufuna tiyankhule nkhani ya ku parliament. Aphungu athu lero kumasana kuno akumana pamene ndithu azikambirana ku parliament nkhani zosiyanasiyana koma kumvetsa chisoni kuti aphungu athu akamakumana nthawi zonse mabilo amene amakambirana osathandiza Amalawi. Kodi Amalawi ife aphungu athuwa ndi mmene alowera popeza kuti parliament ikayi ndiyomaliza nakasopanga mistake yakubwera ina koma ndizoona kuti aphungu athu azikakambirana nkhani zopanda pake pamene nkhani zenizeni zilipo mwachisazo nkhani zachisankho zimafuna azikambirana zimene zazo zifika penipeni. Aphungu athu otsutsa boma pakufunika ayime ku parliament kuti osamangogona mwapanga ma convention mwapanga ndiye tikufuna kumene tizikuonani chifukwa kumbuyoku timanena kuti ana nkhumwa sakuzuzula kamba kuti ana nkhumwa ndakuye MCP lero kumene kuja kuti anthu masankhanaso maudindo ku DPP ku tangosala UDF ena ndiye convention komano anthu nonse otsutsa boma mukamala nkhula muzilankhula zinthu zomveka kupangira kuti temu ina yakakuvoterani anthu tisazaone manyaka ngati amenewa. Komanso nangati mufuna kupanga ma alliance mupange show kuti ma alliance anu asazakhale mawo kuti anthu muzapasa mavuto. Dziko la Malawi ndi manena masiku onse kunena kuti mosanyengelela Amalawi nanga tikuona mavuto ife ndi chifukwa cha Malemu Chilima. Amalawi ife nanga tikuona mavuto anthu aphedwa ndithu ndikamba ka Malemu Achilima anali munthu woyipa kwambiri. Ine sindimanyengela kulankhula mundizonde mundide ndiponso ineyo anthu akamandida ambiri ndi masangalala muzindida ambiri chifukwa mukamandida ndi pamene ine Mulungu amandipasa nyota. Sizoona kuti panopo ndizisangalasa anthu kamba kuti Achilima afa pachiyawo pali mawu akuninda pawire munthu wakhala ndi moyo osakuyamikira koma ukamwalira timaona pamaliro chimunthu chakupha koma chiyamikira akumpingo awa anali abwino zaboza zimene zichachilima sanali munthu wabwino anachilima anali munthu woyipa. Take it or leave it. Kundizonda ngakhale kundida ndibe nazo ntchito mwandivesa. Dziko la Malawi kuti lifike ponyasa povuna mavuto amene kapaka Malemu Achilima sitikusangala kuti wewe anamwalira iyayi imfa ngakhale ine zamwalira nkhale wabwino woyipa amamwalira koma ndizilankhula abeti samasentekia kuti munthu wamwelendeza ayamikira kuti Achilima anali abwino. Chilima anali munthu woyipa kwambiri. Dziko la Malawi nanga tikuvutika kumbali yovutika dziko la Malawi kamba ka Chilima. Lero that's why tikuona kumene kuchako kulibe mgwirizano. Ina akufuna amanganya, ina akufuna patilisha, ina akufuna ndani. Mwandivesa kamba kuti amene ajawa anali munthu woti anali bobosa akazikisa anthu aja mgwirizano. Osati muzifika panacha uje Malemu ajanali abwino Malemu ajanali akanakhala tsogolo wala kati kuti 4 years amala tikuvutika 4 years ya vice president amapanga chani mwandivesa ndavaso aboma kuti makantro musiye makantro mwakuti Amalawi vuto limete bakhala ndife ndimiti mafuna kuonekera pa anthu kuti ife timankonda munthu atamwalira. Achilima jali moyo sitimazuzula osauza chilungamo lero Achilima amwalira anthu akuthamanga kumakapanga makandula mwandivesa mmene mutilire mavuto athu tizileso mavuto athu sinikunena kuti MCP zimakaniza makandolo ndikuvomereza nazo iyayi. Amalawi panga ndi makandolozo muzipanga mmene paka muzafika kulira samaletsana koma zoti muzitinamisa panopo kuti amene anali mtsogoleri wabwino Achilima poti amwalira lero palibe zimene zozo. Amalawi tiye ndizipita kusogolo mamuna sabwezeresa kuseta ukamapita kusogolo zipita kusogolo umapa kuvulala ndiye musamatinamiza panopo kuti Achilima anali munthu wabwino ubwino wako ndi pati Achilima mesa Achilima ndamene anapangisa dziko la Malawi Achilima ndamene anapangisa kupanga moyo Achilima ndamene anapangisa kuti anthu azimwalira ngozi zikubwera panopo kuti achoke uyu wakupha uyu kuti mukuti ndani Bushiri kuti achoke South Africa kuti mesa kapaka Achilima mphamvu za Achilima anatenga boma lija nkuchosa kumene kuja kupasa MCP anatenga Bushiri umapita Malawi lero ngozi pa Malawi zingochitika pansewo sisamanyengelelana kulankhula chakufa lesi chimafa mawa jeke tisamapisila nkhwani sawochera. Ine ndine Brother Salo chizukulu cha PS. Take it or leave it. Choyipa ndi choyipa chonunka ndi chonunka titamange pamenepo wakumva wava ondizonda ndizonde 0717829150 ndiye namba yanga mukakhala ndizochitika tiuzeni ife tikulankhulirani sitimaopa ife tinamwalira kale kuya timayenda pano ndi mitembo ifeyo ndi mitembo kale kuluhuma ajuma ina ndiye ifeyo chentembo osatizomanyengela kuopa kumangirwa makuti iyayi chilungamo chiziyenda paliponse ngakhale kuchalichi kunyumba kaya muli kuti iniyo nanga timulibe chilungamo pa gulu la anthu kapena kwa amayi anu kapena pa family pano muziwe kuti ino ndine woperewera. Inde no one perfect koma iniyo muziwe nisisa kuti pamene mumamuli pamalo pazikhala mtendere. Titamange kwambiri tipita ku Mangochi. Tikafika ku Mangochi ndikufuna kulankhula ndi abale anga
abale anga amene ali ku Mangochi tili ndi mavuto kwambiri ku Mangochi pakali panopo amanthu aku Mangochi samafuna kuphunzira koma ife tizawuzabe chifukwa ndi akwathu ndikamanena kuti ine brother Sani ndi Mangochi sindimayang'ana kuti ndimachokera kuti anthu aku Mangochi musamalire kwambiri pali uyu amati Chiphwanya kwathu ine kwa Pias kumene ndimachokera kumene kundithu anthu moka mukudziwa by brother ine Mariru brother Adamu Chinyangala anali kansala anamwalira kumene kuja kuchitika chisankho tikuona apapa kansala amene anangolosedwa ndiye musipi sanasankhidwe ndi anthu awa kwa Mbaluku akutenga nyamata uyu akuti Chiphwanya amene amaomba njelo akamuyimika kumeneku kumansapota akuti musipi nthandiza akuti ayimire kansala kwathu kwa Pias ndi I want to tell you people from Pias ndibweranso ndi imeneyi full address langa dzina ndina brother Salo musalole mupange zimene apanga ma intelligent kulandira ndalama osavuta anthu a MCP mwaona zimene steward wapanga kwa Mbaluku anatenga chakudya chonse chimene chinapereka Muslim Association kapena Muslim Agency ndi ukapasa MCP osapasa anthu ovutika zimene zindimene zichichitika kodi ku Malindi mesa kuti Canterbury abadi nzanga ineyo kuli chitukuko cha MCP kulibe amakupasani saluza zanali Canterbury kumene kumusamani kwambiri anthu aku Malindi landirani saluzo koma musapange za manteligate zija osavotera galo amenewo kungolandira saluzo ukavotera UDF kapena DPP musavotere ndizakhala ndikubwera ndi full address nkhani imeneyi kuti amalawa investe bwinobwino kuti kodi ndi chifukani steward akutenga Chiphwanya oumba njelo amene amaumba njelo akamuyimika kwa Pias akuti azakhale MP kodi anthu a UDF kumene kumukumva munthu yuti analuzapo anayimapo pa chisankho ndi malemo my brother ine Adamu Chinyangala ku primary anankwesa lero Adamu wamwalira apezapo mpata akuti afuna akayimire MCP steward akupanga zimenezi amangochi musamale kwambiri mukalandira zolandirani koma musakavotera galo amene wandionunga kungwapa alibe chitukuko sachamamnyana convention okaoka nanga muli inuyo langa dzina ndine brother Salo chizukulu chene changanga VTPS all the way from Mangochi the Lilu Empire osavotera galo a MCP osavotera gulugunyira anthu akupha amene maripoti tikudikira pano Chilima anamwalira mpaka